Ibe tingchua, i lungtapenme ne namai hechitkeu hezie kat bamai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Zeliangrong Student Union Delhi, ZSUD ne zinai kepaîkeu hezie mreu kat sum mai ge, anui Zeliangrong hezatme nteumena taige milung gai la kesangbe sam peichi gai ze, anui ne nchâ ze bampeu Mister Daniel Pame, Phuklong Village, Tousem Subdivision, Tamenglong District, Manipur gene lungkeu gaibe peu, zinai tingchua kunta 4 minute 10, AIIMS Reuki, All India Institute of Medical Science, Jai Prakash Narayan Apex Trauma Centre, New Delhi gene pa keringting sau gai di de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, anui ne nchâ ze bampeu Mister Late Daniel Pame ze, anui Zeme gu railangbe film, Alungching ne ge pie rabe memi ramme ge petak tew leube peu, main role actor tew ze keu gai de lei zai, anui Zeme ka gene kanggiabe nai kehungbe heleu tewchibe peu, love song composer nai, anui Zeme ka gene heleu perimba ibe misongga ze mpuakpat kaibe peu de lei. Zeliangrong Student Union Delhi ne Mister Late Daniel Pame chai dibe lam ge sa ze, Mister Grayson Pame nai Mister Late Daniel Pame kekatche kahegeibe gene Daniel Pame kahezam ze pa keringting ga gai di de lei ze sa lei. Aipau luigum ze Zeliangrong Student Union Delhi, Zeliangrong Welfare Association Delhi nai anui Zeliangrong hezat gu body peime ramme dungheru lu ze Late Daniel Pame ga dibe lam ge sam hebi nsam gai ze, anui Zeliangrong hezat kerai kakge kekatche kibe tâtew ze Mister Late Daniel Pame ga dibe lam ge anui Zeliangrong hezat gu mipau mipaî sie gu hingde customary law luigum ze anui ne nchâ ze bampeu Late Daniel Pame ga dibe lam ge India dei gu tuki zai hingde gu rezie tewbe ki ramme ge milung gai lakbe pau liabe tew mak ra de lei ze samria tew gai de lei. Zeliangrong hezat gu body peime ramme dungheru lu ze Late Daniel Pame ga dibe lam ge sam hebi nsam gai ze samria keu gaibe ranglia gai ra de lei. Aime samria riakeu gaibe ze Mister Grayson Pame nai pe kidungme ne Late Daniel Pame kime wang ze Mister Late Daniel Pame ga dibe lam ge kelunbe ki ra zaine Late Daniel Pame du reuki ge teleube mi zai kechaipum Delhi gene peram kelo, Phuklong kelo chang mak petane pungtatbe mi, keta leine Mister Grayson Pame kidungme ne tewkam ra de lei ze sap kai de lei. Zai aime ramme Mister Grayson Pame ki ne teleu kam gai de zai, anui mipau mipaî sie gu hingde customary law luigum ze Mister Late Daniel Pame ki nai Mister Grayson Pame ki kakge hetu patbe tew ntip gaibe zaine kelunbe chang ra de lei ze samria keu gai de lei. Zai aipau hige Mister Late Daniel Pame kechaipum peram kelo wangchang mak petane peize pe pi mâ yi ze tat ra hangge haimena ne kelum tau gai ra Zeliangrong Student Union Delhi, ZSUD mpia gene kam gai de lei. Zai namai hechitkeu hezie kat bamai ge Late Daniel Pame kechaipum Imphal ge tinggi kunta kat pi ge geri limbe kelimbung gene pungwang gu lei chidaze Imphal ge anui Zeme bamme leine desui hagabe dam lungsam gai ra Imphal Airport ge wang ra ku gai de lei. Election Commission of India, India dei ge election deu ge timchak ze rezie tewme bau ne zinai kepaîkeu hezie 31 sum mai ge nteumena taige peichi gai ze Tripura Rajya Sabha by-election seat akat hang hechitkeu hezie 22 ge tatkeu gu lei ze sa lei. Tripura State ge Rajya Sabha by-election bam ra petâu kenangbe patpe ze chuna Tripura gu Chief Minister tew ze bampeu Doctor Manik Saha ne Rajya Sabha bam tew kanru gai lube chang ge de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Doctor Manik Saha du henai kum tingkum 2022 keramkeu ge India dei gu body peime ramme wangdui ze hedeudam sambe ki Rajya Sabha ge Member of Parliament Tripura State keleitew ze hemsa ra kelang gai de lei kane Bharatiya Janata Party, BJP kiangna ne Doctor Manik Saha du kepeikeu hezie 15 mai ge Tripura gu Chief Minister hangge kelang gai rai bi de lei. Marasam pau gaime ne sa ze aipau Tripura Rajya Sabha by-election seat akat hangge Bharatiya Janata Party gene tew ze keraibe ting ge Tripura gu Chief Minister tew gaibe peu Biplab Deb du candidate hangge kelang gai la lei ze sa lei. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne nteumena taige peichi gai ze Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC ke bau nai Meghalaya sorkari peace talk tesiyi ze hegei tenaibe hangge hesui nsam gai lu ze hedeudambe tatkeube ze metâtew hungbe zai teguak phuak bambe ziegene pesie pezai luigum ze pesin perin tâtew hang rabe peace talk lei ze sa lei. Aize Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne danai kepaîkeu hezie 30 dam mai ge Meghalaya Cabinet nai sam hebi nsam gai lube chang ge sa ze Meghalaya sorkari ne penui ran kai ze kelobe lung ge Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC ke bau nai Meghalaya sorkari tesiyi ra hedeudambe nzet pelung ge loipat lu ra keram ze la lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai ra Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC, sokri du katingkang ze bambe kiangna gu bau tipei mina hamengeu Meghalaya government nai peace talk hangge hedeudam ra Meghalaya ge camping bam de lei. Aime Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC kiangna gu bau tipei mina hamengeu ze HNLC gu Vice Chairman, Political Secretary, Foreign Secretary nai Personal Security Officer mina hangna lei ze sa lei. Mikhail Gorbachev Cold War tingkum 1947 kezinkeu hezie 10 gene nduikeu hezie 16 tingkum 1991 kum changbe United States nai Soviet Union ne penui kiangna kime helit ze kedeirei ge superpower rezie chibe zai penui suningtewbe hangge penui kiangna kecham kecham tew ze helit ze bambe herei tew'nsua gabe peu pe zi ne Mikhail Gorbachev pa tingkum 91 gene pa keringting kam gai di de lei ze Russian News Agency ne marasam pau gai de lei. Russian News Agency ne sa ze danai kepaîkeu hezie 30 dam mai tinggi Mikhail Gorbachev ne pa teneu gene nra ze bambe tingtie ze tat ti ze pa hang i makbe gene Central Clinic Hospital reheuki Moscow gene pa keringting kam gai di de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Mikhail Gorbachev tu kechai bai gai rabe bam ze Moscow Novodevichy Cemetery herau lu penâu Raisa du tingkum 1999 kum ge kechai bai gaibe bam ge bai gai gu lei ze Mikhail Gorbachev pe kidungme ne sa lei. United States kedei ne sa ze chugume heram kedei Russia kedei ne heba guak lu ze Joint Military Drill Exercise hereitew rabe tak tew kaheli ze bambe kedei ramme kanggiabe gabe nai Russia ne Ukraine kedei sugut ze hereitew bambe ge tei'nsap ze bambe kedei ramme de lei ze sa lei. Russia kedei ne danai kepaîkeu hezie 29 hemamai ge peichi gai ze Vostok 2022 military exercise hechitkeu hezie 1 namai gene chu ze hechitkeu hezie 7 kechang military drill hereitew rabe tak tew kahelibe penui kedei gu sipaidung, China kedei gu sipaidung zai kedabe heram kedei gu sipaidung, foreign forces, India, Belarus, Mongolia, Tajikistan nai kedabe kedei ramme gu sipaidung chang 50 sime ne East tingnaimik penbia gene chu ze Japan kedei gu sungkling kechang joint military exercise hereitew rabe tak tew kahelibe bambe ge kezau gai gu lei ze sa lei. Russian Defence Ministry ne sa ze aipau Vostok East military drill gu aim rekha gaibe ze aipau joint military drill hereitew rabe tak tew kahelibe ge kezau gaime kedei ramme kakge hesui kanzube nai keke che puina ke tew ze heba guak ze tâtew kansambe nai zai kedabe kedeime ne aime kedei ramme du tew kakeibe wangbe hige daigum ze mpau kak ramme be aime kedei gu sipaidung ramme ne tew kaheli gu lei ze Russian News Agency ne marasam pau gai de lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.